Сырамыз көк жетеде стандарт командасы. Номер 11 Файзулла Шахи, номер 26 Төле Шафардах, номер 9 Байкеев Абляков, номер 95 Камал Баймырза, номер 1 Шарапат Бекарыс, номер 7 Бермухамбетов Куаныш, номер 13 Алпысбай Диас, номер 17 Кайрақбаев Азиз, номер 19 Дуалбеков Айдос, номер 6 Бауыржан Батыржан. Ақ жейдеде Азамат командасы, номер 1 Алдан Асан, номер 10 Бекенов Асхар, номер 6 Қазбеков Ержан, номер 20 Құрманаев Сабит, номер 8 Ахатов Асхар, номер 9 Дастанов Нұржан, номер 2 Тубашев Бағдатбек, номер 5 Тубашев Руслан, номер 4 Махубек Ардах, номер 11 Кенезов Асхар. Алаңдағы төрешілер Досманбетов Берік және Левый. Можно. Пас.
Вышел. Ближе, ближе. Опустите. А, я сам говорю. Продолжение следует...
Я хожу, Сань, я хожу. На зону. Сохрани. Нормально. Ай, нахта, Никил. Баки. Баки, мне. Баки. Что там? Кувы, блин. Попал. Все, отходим, подходим. Ескерту алған стандарт командасының ойыншысы номер 26 Төлешов Ардақ. Центр!
Бля, ешь, кидишь в ортан. Дай, бурсай бери, бурсай бери. Дай, на нашу. Ежа, ежа! Бар, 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 ежа! Ей!
телевизор. Салған стандарт командасының ойыншысы номер 19 Оңалбеков Айдос есебі 2-1. Азамат командасының пайдасына. Қуаныш есеп 2-2. Әріш, бермесіндер ше. Пас, пас, пас. Кесе олар. Келдім. Еще обрат. Егер, егер. Тебе дайын. Шаки. Есеп 2-2.
Футболдан алдың ба? Иә, мен футболдан алдым. Қоймай айтам. Тұрмын бір өзім ешкім жоқ қасында. Көрегенге беріп отырсың, нақ болған. Басында жүйесінен ері салмай Алло. Что хотел? Алло. Алло, мать, да? Ваня, за там. А? Давай, давай. Батыржан, Исиев, стандарт командасына пайдасы. Ну-ка! Я, держи, держи! Я, держи! Десять лет!
Тастан ба, хайбол, жиласа ей. Алсош, болмаса. Инандар, ей. Жиласа ей, нахуй, зайбол. Ай, атта, атта. Эрвай. Эрвай, атта, атта. Дышим, нахуй. Сахас. Хороша. Синий аут. Теңестерге Азамат командасының ойыншысы номері 8 Ахатов Асқар есеп 3-3. Даус, даус, даус! Давай, давай, давай.
Бағдатбек, Несер, 4-3, Азамат командасының пайдасын ал. Давай, давай, барай, барай. Омсан! Ержан бар! Ай, ай, ай! Ай, сзади, кэп, кэп!
Еще на экран. На нас сидели, ре. Нуржан и 753 азамат командасы пайдас. Чего? Опа! Не, оба.
Там. Салған стандарт командасының ойыншысы номер 19 Оңалбеков Айдос. Есеп 6-4. Азамат командасының пайдасына. Кара берді атты. Ашық қара. Ашық қара. Ей, ей! Шаки. Тесендір ше, тесендір жұқа. Зай, еш бар, зай. Отказ бер, Асан. Давай. Бар, бар, зай, бар. Айқала, айқала, айт бәріне. Құрға бармай құрға. Трогаемся.
Алуына 1 минут қалды. Бас әйберек. Соға, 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 соға. Соға, соға, соға. Соға, соға, соға. Соға, соға, соға. Соға, соға. Ойын аяқталды, есеп 6-4. Азамат командасының пайдасына.